Thank you, merci. The book was first published, as Connie said, in 1987, and by Antonio D'Alfonso, who loved it. And in 2001, John Asfour and I started working on the translation, and it was a real pleasure. And it took us many years to complete this edition, and so I would like to thank John for the new birth of Ishtar, and many thanks from Michael, Connie, Laura, and all the Guernica team for their invitation and support, and for the beautiful work they do. We're reading. I'd like to add a couple of words. Again, I'd like to thank Connie and Michael and the Guernica team. And you're great guys. Every time you translate a book, every time you publish a new translation, you bring a new culture to this country and a new language. Thank you. So what we're going to do is Nadine is going to read a section in French, and I'll read the translation. And for those who don't know French, you'll have an exquisite taste of it. And for those who don't know English, you'll listen to us. Histoire du chameau. Hier, j'ai mangé tout le dossier de la torture, toute la lutte africaine contre l'apartheid, toute l'histoire des disparitions, tout le Caire, et ce matin, j'ai encore faim. Je ne sais pas, c'est comme si j'étais morte. Je me nourris très mal ces temps-ci, comme si je faisais une grève de la faim. This is a section called The History of the Camel. The book is vignettes of it follows the more or less it's a modern 1001 Night, but you will see inside the book that there is an inner story within a story within a story within a story, and that's what makes it so fascinating, and that's what made it so hard to translate, because the voices intermingle, and it's just a great task on Nadine's part to write something like this. The History of the Camel. Yesterday, I ate the whole file on torture and all the African struggle against apartheid, the story of those who disappeared, and all of Cairo. Yet, this morning, I'm still hungry. With no intimation, as if I am death itself, I care little for my nourishment, as if on a hunger strike. L'histoire que j'ai à vous raconter, je la tiens du chameau. Il était venu vers nous comme une montagne d'ossements s'effondre sur nos regards, des bosses sur le dos et à la mâchoire, des contorsions insupportables à voir. Il babillait, vomissait. J'écoutais attentivement son discours. I shall retell you this story the camel gave me. He came to us as a mountain of bones, slumming as we watched, 2 bumps on his back and another on his chin, triggering an unbearable contortion to see. He was chattering and vomiting. I listened to his speech attentively. Ô mon roi, tu es pour moi un sauveur. J'embrasse les grains de sable entre tes mains. Que Dieu t'épargne les coups que j'ai reçus. Que Dieu t'épargne la misère et la faim d'où je viens. Je suis un rescapé, j'erre depuis des mois. Oh, my king, you're my savior. I kiss the sand between your fingers. God saves you from the blows I have received. God keep you away from the misery and hunger of my land. I am a survivor and have been wandering for a month. My wife and daughter.
Yeah, je veux dire, ma femme et ma fille sont mortes sous mes yeux lapidées. J'étais moi-même ligotée et ne pouvais agir. J'appris la langue de l'homme pour mieux ruser, m'évader et fuir ces camps de misère où l'on nous internait. Tu as un rival, ô lion, c'est l'homme qui règne à ta place de nos jours. My wife and daughter were starved to death before my eyes. I was tied up and could not function. I've learned man's speech in order to deceive him, run away, and flee the refugee camps where we were locked up. O lion, you have a rival. It's man who reigns in your place today. Je priai le roi des bêtes sauvages de patienter un instant pour pouvoir me retirer et faire mes besoins, et suis revenu lui dire. Et le chameau se tordait et se nouait devant nous, il faisait pitié à voir. I begged the king of the wild beasts to wait a moment while I relieved myself, only to come back to him and say, the camel has fallen into contortions before our eyes, pitiful to look at. Je me souviens, lors d'un séjour au Caire, j'avais pu remarquer que la douleur ne quittait pas certains visages et qu'elle s'y manifestait en permanence. J'étais restée dans cette ville assez longtemps pour savoir parler sa langue et discourir avec elle de choses et d'autres, comme je m'entretiens un peu avec vous, ô mon roi. Le chameau nous raconte une très longue et très lamentable histoire. Alors, je vous prie, écoutons par sa bouche l'histoire de ses malheurs. I remember, while in Cairo, how the pain was permanently etched, unwilling to leave the faces. I stopped in the city long enough to know how to speak its language and chat with this Cairo about things, just as I chat with you, my king. Le chameau nous raconte une très longue et lamentable histoire. Alors je vous prie, écoutons par sa bouche l'histoire de ses malheurs. The camel tales is long and dreadful. Please let his new language reveal the story of his grief. Le chameau enchaîne dans ses délires comme se parlant à lui-même. J'appris sa langue, sa ruse, les paroles qui frappent et enferment et qui battent. J'appris à faire semblant d'être mort pour échapper à la mort. The camel went on in his delirium as if he was talking to himself. I learned his language, his tricks, the hurtful words that matter and imprison. I learned how to fake and escape death. Mon roi, mon frère de race, écoute le règne de l'homme sur terre. Écoute, même les silences se font de plus en plus présents autour de nous. Du silence pour nos oreilles habituées au lourd feuillage poussiéreux du Caire. My king, O brother of my blood, listen to the story of the reign of man upon earth. Listen as the silence becomes more and more present around us. Silence for our ears, which are used to the heavy and dusty foliage of Cairo. Écoute, il ne reste personne. Mon frère a disparu, ma mère a disparu, mon père a disparu. Le sable fouette encore certaines régions noires qui parlent trop, cette langue que les rois ne comprennent pas, qui ne veulent pas comprendre ni traduire, qui battent sans hésiter le bétail comme ces bêtes humaines. Listen, there is no one left. My brother, my mother, and my father have disappeared. The sand is still with some black skin that often utter their language. Kings do not understand. Refuse to understand or translate. They do not hesitate to beat the cattle as human beasts. Car il met sur mon dos cette chose qu'il nomme le bas et me fait tourner sur moi-même jusqu'à épuisement. J'ai entendu les mêmes lois, les mêmes codes récités dans d'autres langues ô roi des langues, les mêmes formes gouvernent la terre. Les mêmes guerres, vols, châtiments se répètent et l'on tue et on rase.
On crucifie, on suspend. Oh, des langues qui diffèrent tant de la nôtre, ô roi, que la vôtre, ô roi, des langues sauvages. He places a stick on my back and makes me turn and turn till exhaustion grips me. I have been hearing the same laws, the same codes told in another language. O King, King of the languages, the same shapes govern the earth. Same wars, same wars, depths and wars are repeated. They kill and slaughter, they shave, they crucify and suspend. Languages so different from yours, O King, from yours, O King of the wide languages. Mon roi, mon frère de race, ta blancheur t'aveugle, t'éblouit. Comment donc peut-on être encore frappé par ta splendeur et ta clarté? Car tu es ce soleil indétrônable qui dessèche et déracine des régions entières, où brûlent les femmes à la mort de leur mari. Non, la blancheur de ma race me répugne et je vomis, car le soleil entre tes mains a perdu sa fonction de nourrir ou de faire mûrir les récoltes, car tu ne récoltes plus que la mort dans le camp de la faim. My king, brother of my blood, your whiteness makes you blind, it dazzles you. How could we stand by your splendor and your brightness when you are this uncontrollable sun that drives and uproots a whole land or burns women and their husbands' death? Why you don't want more? The whiteness of my race repulses me, and I vomit. The sun between your hands has failed to nurture or let the harvest ripen. You harvest nothing but death in the hunger camps. Tu fouettes encore certaines peaux noires, pauvres et noires, que tu appauvris et dénudes, épilles et voles et assoiffes, et j'ai soif de te voir partir quelques instants pour me reposer à l'ombre d'un palmier rare, de plus en plus rare et maigre, des palmiers absents lorsqu'on s'aventure dans certaines régions du nord de l'Éthiopie. You still whip some black skin, poor and black. You yourself impoverished and denuded, stole and robbed, bless them with thirst. I am anxious to see you go away a moment, to relax under the shade of a rare palm tree, more and more rare and meager. Yet the palm trees are absent as we venture into some land north of Ethiopia. Le nord d'Éthiopie, en désert, fuit ton règne absurde, se cambre comme ce cheval que tu chevauches malicieusement dans une de tes peintures persanes, au regard exorbitant et qui hurle muettement dans toutes les peintures persanes. Oui, il y a des êtres qui fuient le soleil dans les mille et une nuits que je vous raconte. Ethiopia in the desert escapes your ominous reign. Ethiopia stands on its hind legs, and this forces you maliciously in one of your personal paintings. Yes, there are people who escape from the sun in the 1001 Nights, which I am retelling. Merci.